Amakuru atugeraho nonaha yemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze gusa n'ikinanirwa urugamba ku itegeko rya perezida w'iki gihugu. Uyu nta wundi ni Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo Elias Fachibeto yamaze gufata umwanzuro benshi bavuga neza ko bibaye atari uburyarya waba ari umwanzuro mwiza, ariko kuri ubu 23 isa naho itarabyemeza gusenya igisirikare cya FDLR nk'uko amasezerano y'i Washington abisaba, ndetse kugira ngo hagarurwe amahoro hakaza kubaho kuvanga igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bakakivanganamo 23 maze bagakorera hamwe. Benshi bati ibi bishobora kuba byagorana, ariko Tshisekedi ibi yamaze kubyemeza ndetse kwirukana ingabo z'abarundi ku butaka bwa leta ya Kongo. Gizi ngingo tugiye kuganiraho, bisa nkaho perezida w'igihugu cya Kongo yavuye ibuzimu akajya ibuntu, kuko yamaze kwemeza neza ko ibigera kuri 3 maze kukubwira haruguru agiye kubikora. Icyambere, gusenya igisirikare cya FDLR gisa naho cyamaze kuba kimwe n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Ibi benshi bati aya ni amagambo uyu mugabo ashobora kutabikora, kandi n'ubundi yabisabwe kenshi n'amasezerano ya Washington. Icya kabiri, kwirukana ingabo z'abarundi ndetse zikaza kuva ku butaka bwa leta ya Kongo igitaraganya. Benshi bati amadolari na zahabu yatanze kuri perezida w'u Burundi ntabwo kontara bafitanye irarangira, abarundi gusa babagize imana bibaye kuko bari gutikirira kuri urugamba. Ese Tshisekedi ibi arabikurikiza? Icya gatatu kandi, kuvanga force cyangwa se ibisirikare 23 ikaza guhabwa umwanya muri guverinoma, abasirikare bayo bakaba abasirikare ba leta bagashyirwa ku mushahara nk'abandi ndetse bakaza gukorera igihugu cyabo cya Kongo. Benshi bati aya ni amanyanga arabivuga kugira ngo bamuhe agahenge k'imirwano kuko bisa naho batamworoheye. Ese wowe ubyumva ute? Ni inkuru zigezweho zemeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma yo gucanwaho umuriro mu bice bitandukanye, umuyobozi w'iki gihugu cya Kongo yamaze kwigira inama yo kugerageza kuba yashyiraho uburyo twakita uburyo bwo kwifasha kuba yakikura muri uyu muriro, nubwo bisa naho bitari bumworohere. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya Kongo bisa nkaho bananiwe urugamba, none perezida wabo ati ndabanza nirukane FDLR ndetse nyitsintsure burundu, maze ibijyanye n'amasezerano ya Washington byubahirizwe, ndebe icyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda bongera kunshinja ngo nshyigikira umutwe w'iterabwoba. Abantu bati noneho Tshisekedi yaba avuye ibuzima akajya ibuntu kuko atangiye kuvuga ibifite akamaro benshi bamwifuzagaho, ataratangira gukurikiza inama za perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye wamugiriye inama akenshi zikaba zaragaragaye nk'inama zagiye zimushyirishamo, ndetse akisanga yamaze kugwa mu murongo utukura. Kuri ubu ngubu umutwe wa FDLR ubarizwa ku butaka bwa leta wa Kongo wasize ukoze amabara ku butaka bw'u Rwanda, aho wasize ukoze jenoside. Kugeza kuri ubu ngubu bisa naho uyu mutwe wamaze kwiyunga, ndetse babaye bamwe n'igisirikare cya leta ya Kongo. Kuza kubivangura birashoboka, ariko bisa naho bigoye kuko iki gisirikare cya leta ya Kongo cyagiye gifashwa kenshi mu bitero ndetse kigafashwa mu bice bitandukanye n'izi ngabo, aho benshi bemeza neza ko umukuru w'iki gihugu cya Kongo uyu mwanzuro yabafashe mu gihe yaba ushyize mu ngiro ushobora kuza kuba umwe mu myanzuro myiza. Ariko benshi baremeza neza ko uyu mugabo ashobora kutabikora, ndetse bitewe n'uko ibintu biri kugenda abigaragara. Ariko kandi benshi baravuga neza ko kuva byivugiye ari ukubihanga amaso, kuko yavuze neza ko bigiye guhita bitangira gukurikizwa. FDLR yamaze kwitandukanya ndetse n'igisirikare cya leta ikaza kwirukanwa, ndetse bamwe muri bo bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda bakaza kubazwa ibyo bakoze ndetse n'imigambi mibi cyane bakomeje kugenda bapanga. Ibi rero benshi bakavuga neza ko ibintu byabigiye mu buryo, ariko kandi icyo benshi bemeza neza ko kigoye ni ugufata ingabo za leta ya Kongo FARDC zigahuzwa na 23 ku masezerano yasinyanywa, ndetse bamwe mu bayobozi bo muri uyu mutwe wa 23 bakaza gushyirwa mu nzego zikomeye cyane za gisirikare ndetse n'inzego zifata ibyemezo. Ni ukuvuga ko ari uguhuza force nk'uko byigeze kuvugwa na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga
w'igihugu cy'Uburusiya Sergei Lavrov wigeze atangaza neza ko Tshisekedi yari akwiye kuba yakifashishije imbaraga M23 ifite bakaza gukorana nk'igisirikare bose bagasenyera umugozi umwe. Tshisekedi rero asa naho yari yaragiye akurikiza inama za mugenzi we perezida w'u Burundi wamubwiraga neza ko ibingibi badakwiye kubyemera, nyamara nawe yamaze kubona neza ko nta yandi mahitamo kuko gutsindira umutwe wa M23 biragoye ndetse bisa naho bitanashoboka ku rwego bamwe bavuga neza ko imirwano aho igeze Tshisekedi nta kindi yari akwiye guhitamo. Ubu tuvugana rero noneho igisa naho cyabaye agaterera nzamba, nyamara abarundi bo bakishimiye ariko bisa naho bitari buze guhita bikunda, ni ukwirukana burundu ingabo z'abarundi mu bice ziherereyemo by'umwihariko ibya Kivu y'Amajyepfo mu mujyi wa Uvira ndetse n'ahandi hose habarizwa barracks z'izi ngabo. Nubwo izi ngabo zo benshi cyane batekereza neza ko kuvuga ko zava kuri ubutaka zabyakirana yombi kuko zaje ubundi abenshi basa naho batabyifuza, ari nayo mpamvu uru rugamba rwagiye rubagora mu mirwano yagiye ibera mu bice bitandukanye. Ingabo z'abarundi zagiye zihatakariza ubuzima ku rwego ruteye ubwoba. Kugeza kuri ubu ngubu rero hakaba hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi b'abarundi bakomeje kugwa kuri uru rugamba, ndetse bikemezwa neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugenda gitikirira hano. Nyamara uyu mwanzuro mu gihe waba ushyize mu bikorwa abasirikare b'abarundi bakaza kuva kuri ubu butaka bakaba basubira iwabo, byaza kubafasha cyane kuko byemezwa neza ko ubu kugeza ubu ngubu uko urugamba ruhagaze iki gisirikare cy'u Burundi gikomeje gutakariza abasirikare kuri ubu butaka. Benshi bakavuga neza ko amasezerano Tshisekedi afitanye na perezida w'u Burundi ku bijyanye n'aba basirikare baje nk'abacancuro, nyamara perezida w'u Burundi akababeshya ko bari gufasha umuturanyi, nyamara bisa nkaho ari ukubagurisha ku madolari menshi cyane ndetse n'amazahabu yagiye yoherezwa akoherezwa uyu mutegetsi w'u Burundi. Ubu rero benshi baremeza neza ko abarundi ari bamwe mu bateje inkeke kuri ubu butaka mu gihe baba havuye amahoro yakongera guhinda, nyamara bisa naho bigoye kuko perezida w'igihugu cy'u Burundi afite ubwoba bukomeye cyane bitewe n'uko yagiye agaba ibitero kuri M23 ku isaha n'isaha abasirikare be mu gihe baba bafashe umwanzuro kuva kuri ubutaka M23 ishobora kumutera, nyamara n'ubundi akirengagiza neza ko abari gupfa bari gupfira kuri ubutaka bwa Kongo ari abasirikare b'u Burundi. Ubu tuvugana igisirikare cy'u Burundi kisa naho gifitwe na M23 n'abasirikare benshi cyane bari mu bihumbi byinshi, abapfuye bo nyine ubwo baragiye byararangiye, ariko igisirikare cya leta y'u Burundi bivugwa neza ko kiri gushaka process izo arizo zose cyanyuzamo ibiganiro maze ngo habe gusaba imbabazi kugira ngo maze iki gisirikare cya M23 kize kurekura bamwe mu basirikare b'uyu mu iki gisirikare nyine cy'u Burundi bafitwe. Gusa hagiye habaho ibiganiro byo kuba bahererekanya imbohe z'intambara, ariko bagasanga u Burundi nta mbohe z'intambara za M23 bafite, ndetse M23 niyo ifite umubare munini cyane w'abasirikare batabarika. Ubu tuvugana rero igisa naho ari urwikango rukomeye cyane rwongeye kuba Kinshasa, ndetse nyuma y'uko perezida w'igihugu cy'u Burundi abwiye Tshisekedi ko bakwiye kwicara maze bakisubiramo bagasanga gusaba M23 imbabazi byaza kugira akamaro, maze ngo bongere kurekurirwa abasirikare bafashwe mpiri, dore ko ari benshi maze bafungiye mu bice bitandukanye M23 ifungiramo abafatiwe mpiri ku rugamba. Ibi rero benshi baremeza neza ko isa naho ari intsinzwi, ndetse yaba perezida w'igihugu cy'u Burundi ndetse na perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bose basa naho bafite ubwoba. Bisa naho M23 yamaze kubereka neza ko propaganda baba bari gukora zose zisa naho zakomeje kuba impfabusa. Tshisekedi we ibi asa naho atari bubyumve neza kuko yirahiriye kenshi avuga neza ko asa naho atazigera apfukamira M23 kandi ko atazicara ku meza y'ibiganiro nayo ngo bagira ibyo baganira, nyamara benshi bamubwira neza ko ibi yavuze agomba kubirengaho kuko nta yandi mahitamo afite. M23 yamaze kumudomina mu bice bitandukanye, noneho byageze muri politiki iramurangiza neza. Tshisekedi asa n'uwamaze kugwa mu mutego wateguwe. Ubu tuvugana rero bisa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi n'ubwoba nawe ari bwinshi, ndetse abasirikare bo ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi bakuru bayobora iki gisoda cy'u Burundi basa naho bakomeje
kugenda bamushyiraho igitutu gikomeye cyane, bamwibutsa neza ko hari abasirikare benshi ibihumbi n'ibihumbi bafungiye ku butaka bwa Kongo bagiye bacakirirwa muri uru rugamba, abahaguye nabo ntibabarika ni benshi. Ibi byose rero bikaba ari byo bivugwa neza ko abagabo babiri, yaba utegetse igihugu cy'u Burundi ndetse n'utegetse igihugu cya Kongo, bari kugerageza kureba uko bakumvishamo 23 ibiganiro maze bakayisaba imbabazi, ikaba yabasubiza abasirikare bafatiwe mpiri kuri uru rugamba. Abasirikare yaba Abarundi barafitwe cyane, ingabo za Kongo nazo ni nyinshi, bagiye bafitwe na 23 mu bice bitandukanye. Hari abari Katindo hariya za Goma, hari abari za Bukavu, mu bindi bice bitandukanye. Imbohe z'intambara zigomba kuba zirimo ni benshi, ni ibihumbi n'ibihumbi. Benshi bakavuga neza ko igisirikare cya leta y'u Burundi ubu noneho 23 iramutse ibemereye ibingibi bishobora kuza gutuma basi igitutu kuri perezida kigabanuka, kuko umubare w'abasirikare bafitwe ni benshi, nubwo abapfuye nabo ari benshi cyane, ariko bisa naho basi ibingibi byaza guhoza amarira ndetse bikaza kuba byagabanya igitutu kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ariko icyo kwibazwa ni kimwe, ese 23 iraza kubyemera ibyumve ize gufata abasirikare b'Abarundi ndetse n'igisirikare cya Kongo abo yagiye ifata bose ibarekure gutyo gusa, mu gihe babaga baje kwirwanya ndetse bakoresheje ibitwaro biremereye cyane birimo na drone ndetse n'indege z'intambara ziremereye cyane? Ubu benshi bemeza neza ko 23 ibingibi bitarikwiye kubyemera, ndetse akwiye gukomeza gukanda hababaza kugeza ubwo Abarundi bafashe umwanzuro wo gukura izi ngabo zabo kuri ubutaka bwa Kongo. Ndetse benshi bibaza impamvu perezida w'igihugu cy'u Burundi asaba imbabazi ndetse agasaka kuba bagirana ibiganiro kugira ngo arekurirwe ingabo, nyamara n'iziri ku butaka bwa Kongo mu bice bitandukanye atarazicyura, ndetse bikagaragara nkaho ari ukwikunda cyane. 23 nta n'icyo ishaka kubivugaho, yikomereje ingamba zayo ndetse urugamba ruracyakomeye, mu gihe perezida y'igihugu cy'u Burundi ndetse na perezida w'igihugu cya Kongo bo bakomeje kugenda bagerageza gukora igishoboka cyose ngo baze kubona umuti w'iki kibazo. Nubwo bimeze bityo, urugamba rwo ntirigeze ruhagarara na gatoya. 23 hariya za Masisi ikomeje kugenda ihagarara mu birindiro byayo, bisa naho 23 yamaze gushinga imizi, kuyitsimbura bisa naho bigoye. Uretse muri Kivu y'Amajyepfo ndetse hariya mu nkengero z'umujyi wa Uvira n'ibindi bice hagiye hagaragara 23 ikiri gukora muvoma zitandukanye yisuganya ifata utundi duce, ariko za Masisi bisa naho 23 yamaze kwashinga imizi ku buryo byagora igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuba cyagerageza gutsimbura 23 muri ibi bice nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Ubu tuvugana rero harakomeza kugenda humvikana ibisa naho ari ibiremereye cyane biri kuvugwa kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Benshi bakagaragaza neza ko aho urugamba rugeze ubu Tshisekedi yarakwiye kwemera ibyo asabwa n'uyu mutwe wa Alliance Fleuve Congo. Abaturage baherereye muri uyu mujyi wa Uvira baremeza neza ko ubwoba n'igihunga ari byo biri kurangiza ingabo z'ukontorora, ni ukuvuga ingabo za leta ya Kongo ndetse zifatikanyije n'igisoda cy'u Burundi, hakazamo abasirikare ba Wazalendo benshi cyane nabo babarizwa muri uyu mujyi ndetse n'inkengero zawo. Gusa mu nkengero haba abasirikare ba Wazalendo bamaze gusa naho bakuyemo, kuko ibyabo byari ugusahura ndetse no gufunga imihanda bakoresheje amabariyeri. Ibi byose 23 isa n'iyamaze kongera kubikuraho maze inzira zikaba nyabagendwa, ariko abaturage benshi bavuga neza ko izi ngabo zisa naho ziri guhuzagurika zikanga baringa buri kanya, kuko bamaze kumenya neza ko intare za Sarambwe zifite bamwe mu batasi bakomakomeye bamaze kwinjirira uyu mujyi. Ibintu rero bikomeje gutera ubwoba ku buryo bukomeye cyane. Amakuru atugira haravuga neza ko igisirikare cy'u Burundi nikimara kwemera urupfu rw'abasirikare babo bishwe n'izi drone za 23 ku rugamba, bishobora kuza gutuma igisirikare cy'u Burundi cyemera kujya mu isoni nyine ndetse n'ikimwaro, bakaza gufata imibiri y'abasirikare babo, kuko ubu tuvugana naho bari bakambitse twakita nka kampu cyangwa se ikigo gitoya cy'izi ngabo z'Abarundi. Iki nacyo cyamaze kwigarurirwa nk'uko amakuru abigaragaza. 23 kimara kuhatera ikoresheje drone, abasirikare benshi cyane bari bahari. Amakuru yemeza neza ko bafashe umwanzuro wo kwirukanka amasigamana bava muri ibi bice bita byigarurirwa n'intare za Sarambwe. Ubu tuvuga n'ingabo z'Abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bari kurwana bakoresheje imbaraga zose ngo barebe ko bakisubiza ibice bya Puezero.
kuva abarundi baza gukurwa muri Puezero ndetse bagakurwamo 100% n'iki gisirikare cya leta ya Kongo, bisa nkaho umusada ndetse n'ibindi byose bakiraga bitari kubageraho ndetse n'ibyabagiragaho bikabageraho bigoye ndetse nanone bituzuye nk'uko amakuru abigaragaza. 23 ikimara gufata umwanzuro wo kwinjira hano muri ibi bice bya Uvira ndetse ikaza gufata na Puezero, bisa nkaho yari yamaze kunoza umugambi wo kuburizamo imbaraga zishobora kuza guturuka inyuma zije gutanga umusada ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu tuvugana benshi bari kwemeza neza ko aho imirwano igeze Tshisekedi icyo yakora ni kimwe n'ukwemera ko uru rugamba yarutsinzwe ndetse yagaritswe, maze akaza kwicara ku meza akemera ibyo asabwa kuko yanze gukora ibyo yasabwaga mbere urugamba rutarakomera, maze ngo 23 nayize kugira izi confidence zikomeye cyane, maze itangiye kuba yakorana n'ibindi imiryango ishinzwe amahoro ku isi nk'uko bigenda bitangazwa. Ubu tuvugana rero 23 imaze gusa naho yatsinze Tshisekedi mu bijyanye na politiki. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo amakuru arabagaragaza basa naho batagifite morale ku rugamba, bisa naho iki gisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege mu buryo bwose bushoboka nk'uko amakuru n'ibimenyetso bikomeje kugenda bibigaragaza. Ariko benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu ngubu uretse impfu z'abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo, ubundi bindi byose biri ku murongo prime ndetse n'ibisa naho ari agahimbaza musiki biri guhabwa aba basirikare kugira ngo barebe ko bashobora kwitwara neza mu bijyanye n'urugamba, ariko byagoranye cyane. Hakurya ku butaka bw'Igitega, aha ni mu bice bisanzwe bituwemo na perezida w'igihugu cy'u Burundi, amakuru avuga neza ko naho bitameze neza kuko bisa naho abarinda umukuru w'igihugu ndetse no ku nteko ishinga amategeko n'ibindi bice bikomeye cyane by'ingenzi hariya byatangiye kugenda byongerwaho abasirikare bashya ku ngoro y'umukuru w'igihugu hose, nk'uko amakuru abigaragaza neza ko General Neva asa naho atizeye bamwe mu bayoborana iki gihugu, yemeza neza ko isaha ku isaha bashobora kumucunga ahugiwe mu bikorwa bitandukanye bakaza kugenda bamutembagaza ku butegetsi nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hano ku butaka bw'u Burundi neza amakuru avuga neza ko ibintu bitameze neza cyane kuko umukuru w'igihugu akomeje kwikanga ibisa naho ari bigamije kumuhungabanya umutekano ndetse no kuba bamuhirika ku butegetsi nk'uko nawe ubwe akomeza kugenda abyivugira. Tshisekedi ashobora kwemera ari ugutanga amahoro muri ibi bice maze bikaba leta yigenga, ibyo benshi bakomeza kugenda bahurizaho ko ari cyo kibazo gishobora kuba igisubizo cy'iki kibazo ndetse ukaba umuturambye cyane. Ariko benshi bavuga neza ko ibi nawe Tshisekedi adashobora kubyemera kuko azi neza ko ibice 23 yigaruriye ni bimwe mu bice bifite ibijyanye n'agaciro gakomeye cyane, birimo amabuye y'agaciro ndetse n'ibindi nk'uko amakuru agenda bigaragaza, ndetse nka za Rubaya n'ahandi na za Masisi. Tshisekedi kuhatakaza bikaba byaba bimwe mu bintu byamugora cyane. Kuri ubu bisa naho 23 rero yahise ifata umwanzuro wo gutera urwatsi ibitekerezo bya Tshisekedi, ibisa nkaho yari ari gutekereza byo kuza kuba yafata umwanzuro wo kwicara ku meza y'ibiganiro, ariko benshi bemeza neza ko ubu ngubu ntacyo afite ashyira ku meza kuko n'ubundi 23 yabimusabye itarinjira mu rugamba abitera utwatsi. Kuri ubu noneho nta n'amahitamo afite. Ubu hahise hafatwa umwanzuro ukomeye cyane ndetse wo kumwereka ko bagomba kumucanaho umuriro. Tugikomeye cyane cya 23 kuri leta ya Kinshasa gihita gitangira ubwo aho General Sultani Makenga uyu mugabo yahise afata itegeko rikomeye cyane ryo kuba afata abasirikare be agafata umuhanda werekeza i Kinshasa ndetse no mu nzira zaho. Ubwoba ni bwose ubu tuvugana kuri Tshisekedi, ndetse abahanga mu bijyanye no kumenya amakuru bavuga neza ko intare za Sarambwe bizijya kubitangaza hari abasore bazo bamaze kugera muri iyi mihanda bakora nk'abatasi ku buryo bukomeye cyane, bamwe bari mu baturage ku buryo biborohera kumenya inkuru ndetse n'abashobora gucengera muri ibi bice. Ubu tuvugana rero inkuru nyinshi zirasobanura neza ko igisirikare cya Kongo gikomeje kugenda gisa naho gitegwa imitego, ariko benshi bakemeza neza ko Tshisekedi nawe ubwe ari umwe mu bakomeje kugenda bashyira igisirikare cye mu kaga gakomeye cyane, kugeza ubwo akomeje kugenda bahinduka mu gihe yari yaravuze ko bazarwana bakirukana izi nyeshyamba kuri ubu butaka nk'uko yabigirwagamo inama na perezida w'igihugu cy'u Burundi, ndetse akemera kumuha abasirikare
gisirikare, nyamara bikaba byararangiye ibi byose bisa naho bibaye imfabusa. Kuri ubu rero Tshisekedi bisa naho nta mahitamo afite. Se uribaza ngo amahanga yemeye kumufasha ndetse no kumurwanirira bimeze bite? Aba bose bakomeje kugenda bamurerega igisa naho yamaze kubona neza ko uyu mugabo ashobora kuba yazisama yasandaye mu gihe intare za Sarambwe zaba zanzuye kwerekeza i Kinshasa. Tuvugana ni mu gihe indege yitwa Sukhoi 25 imaze igihe itagaragara ku kibuga cy'imirwano ku mirongo y'imbere ku rugamba, imisha bya bisasu biremereye cyane, aho yabirasaga hasigaraga habaye neza amatongo. Izi ndege inyinshi zarahanuwe ndetse izitarahanuwe zabashije kwangirika ku buryo bivugwa neza ko nta ndege yo mu bwoko bwa Su-25 cyangwa se Sukhoi 25 yemerewe kuba yahaguruka, nta bushobozi bifite, dore ko bivugwa neza ko hasigaye ebyiri nazo zangiritse ku buryo bukomeye cyane ku buryo zidashobora kugurutswa mu kirere. Inyinshi zahagurukiraga ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi, izindi zikava Kisangani, dore ko zari zarazengereje ibice bya Minembwe, ariko biza kurangiramo 23 n'amadubu bafashe systeme n'uburyo bushya bwo kuba bakirwanaho bagahanuriza indege. Izi sizo nje kuvuga izindi ndege zari zarasimbuye izi Sukhoi, bivugwa neza ko zamaze guhanurwa mu buryo budasubirwaho. Izi ndege harimo na drone ebyiri zo mu bwoko bwa CH4. Izi ni drone ziremereye cyane, nazo bivugwa neza ko zituruka mu gihugu cy'Ubushinwa. Ubu tuvugana rero amakuru agezweho haravugwa neza ko izi drone ebyiri zahanuwe, hagahanurwa n'indege yo mu bwoko bwa Apache ruko butazi. Ndagira ngo manze nkubwire ko izi nazo ari mu bwoko bw'indege bibi cyane. Imwe muri zo yahanuwe, ndetse ndakubwira ko ari za ndege za gisirikare ziba zifite imbunda, ndetse imwe isa naho iri mu gice cyo hasi, ariko kandi zikagira abapilote babiri ndetse n'abandi basirikare bane, babiri ku mpande. Ni ukuvuga ngo buri ruhande ruba ruriho babiri, maze abane baba bafite imbunda ndetse n'ibimeze nka jomeri bibafasha kureba hasi kugira ngo baharebe neza, maze bagende bamenya aho bagenda basheringa. Iyi nayo yahanuwe, ndetse bisa naho yahanuwe mu buryo busa naho bworoheye 23 yo. Ibi nabyo ndabikubwira, ariko kandi ni imwe mu ndege zababaje ku buryo bukomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo, iyi Apache nk'uko amakuru abivuga. Iyi Apache rero bivugwa neza ko yahanuriwe neza mu birometero 3 gusa uturutse hariya za Puezero, ndetse bivugwa neza ko iyi Apache yo itari yahagurukiye ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior ku butaka bw'u Burundi, ahubwo yari turutse mu bice bisanzwe bikontororwa n'igisirikare cya leta ya Kongo. Ngira ngo izi kajugujugu murabizi ko bidasaba ikibuga cy'indege kinini cyane, zishobora no guhagurukira ahariho hose. Ubu tuvugana na amarira n'agahinda n'indi ndege bivugwa neza ko yari y'intambara, ariko tutaramenya ubwoko bwayo, ariko ngo yo yifashishwaga no mu bijyanye n'ubutasi cyane, ikurura amashusho ndetse n'ibindi byose bijyanye n'urugamba. Ubu tuvugana rero izi zose zamaze gushyirwa hasi, kuko amakuru yemeza neza ko 23 yaje kubihanura mu gihe byose byari byapanzwe kugaba ibitero ku birindiro by'intare za Sarambwe ndetse n'amadubi z'ingabo za MRDP z'abanyamurenge. Amakuru arakomeza kugenda asobanura neza ko igisirikare cya Twirwaneho gikomeje kuba nkaho ari gishya cyane, kirimo kiratungura abo bahanganye ku mirongo y'imbere ku rugamba, kugeza ubwo mu bamwe bifashishijwe mu guhanuriza indege nabo barimo, kuko bisa naho bamaze kugenda bakoraboratingana na 23. Ibyo bari kugenda barwanira n'ubundi bamaze gusobanukirwa neza ko ari bimwe nta kabuza. Ubu rero hateganyijwe igisa naho ari ukumenya iki gisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo bari buze gutangaza, gusa bisa naho hari igisebo ndetse n'ikimwaro gikomeye cyane. Benshi baravuga neza ko ntacyo bategereje kiza gutangazwa n'izi ngabo, uretse ko benshi bavuga neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo nyine cyamaze cyo gusa naho gitunguwe, ndetse ibikoresho bijyanye no kurwana hakoreshejwe ikirere hasigaye ingerere. Ari nayo mpamvu barimo birinda kubishora ku mirongo y'imbere, kuko biri guhanurwa ku buryo butunguranye cyane. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo ni bamwe mu bari kugenda bagirwaho ingaruka n'uru rugamba, ariko abarundi nabo bari gucakirwa ni benshi cyane, ku buryo uru rugamba benshi bavuga neza ko kuba wa predicting uko ruzarangira ari ibintu byoroshye cyane, kuko igisirikare cya 23 nicyo gikomeje kugenda gitsinda ndetse kigarurira ibice bigiye bitandukanye. Abasirikare b'iki gisirikare cya 23 bivugwa neza ko abenshi bakomeza kugenda basa naho bari kwivugurura mu buryo bw'imirwanire, ndetse bakadivansinga mu buryo bwa tekinoloji, ari naho bakomeje gukura imbaraga zo guhanura izi ndege z'intambara z'iki gisirikare cya leta ya Kongo.
ni amakuru agaragaza neza ko ingabo za M23 zamaze kubona ingabo z'abarundi zamaze gutonda umurongo, bari abasirikare benshi cyane ndetse bari kunyura mu bice bitandukanye bisa naho hari ibice bigera kuri bitatu ariko byose biri mu gace ka Rumbishi, maze M23 iza gufata umwanzuro usa naho ari umwanzuro wo gufata riske yo kubareka maze bakaza kwegera neza uyu musozi kuko yabonaga neza ko nibamara kumanuka iki gice cya za Rumbishi kugira ngo baze kongera gusubira inyuma biza kubagora mu gihe baza kuba bamaze gusheringaho amasasu menshi cyane bakimara kugera muri ibi bice, ndetse berekeza ahitwa Numbi. M23 yari ifite abasirikare bagombaga guturuka imbere, nuko batangira kurasana ku buryo bukomeye cyane. Abarundi bumvaga neza ko bagiye kwa divansinga nyine bagakora ibishoboka byose nk'uko bari bapanze urugamba, ariko ingabo za M23 zaturutse ahitwa Ziraro ndetse na Shanji n'ahitwa Cyambombo nizo zabashije kurangiza izi ngabo z'abarundi zisanze ziri hagati y'imisozi zigoswe n'abasirikare. Gusa abasirikare b'abarundi icyo bakoze kugerageza kwikura muri ibi bice, igisa naho ari uguhangana baragikomeza kuko n'ubundi babonaga neza ko nta mahitamo bafite. Nta bagerageje kumanika amaboko ngo babe bafatwa mpiri ndetse baze kwemera ko batsinzwe, ahubwo icyatumye habwa abasirikare benshi cyane nuko bakomeje kurezista bakemera kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma. Gusa hari n'abarokotse kuko bisa nkaho nabo bagiye bakoresha imbaraga z'umurengera bakanyura mu bice bigana mu bibaya nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Iyi nkuru ikimara kugera hakurya Igitega ndetse na Bujumbura yabaye imwe mu nkuru z'incamugongo. Nanone perezida w'igihugu cy'u Burundi, abasirikare bakuru mu gisoda cy'u Burundi bongera kumwibutsa bati tureba ko ingabo zacu zimariye kuri ubutaka bwa Kongo. Ibintu bisa naho byakomeje kugenda bifatwa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi n'ubundi bino abikora bisa naho atabyumvikanye na bamwe mu basirikare bakuru. Ubu rero haravugwa igisa naho ari intsinzi, ariko abasirikare barenga 100 ikiriyo cyabo ntabwo haramenyekana uko kizakorwa. Ese imirambo yabo ko myinshi yasigaye hariya batabonye uko bagenzi babo bakura hariya iraza kuboneka bite? Ese iraza guhongera ishyirwe mu cyobo? None abasirikare b'u Burundi bakomeze kugenda bateshwa agaciro na leta yabo. Ibi nibyo bitegerejwe, gusa bisa naho bitari buze kugwa neza. Uyu mugabo uteretse igihugu cy'u Burundi mu by'ukuri ukomeje kugenda agaragaza uburyo igisirikare cye kitari kuba cyumva uburyo bwo kuza ku butaka bwa Kongo, ariko bikaza kurangira boherejwe, ibiri kubaviramo gutsindwa ndetse no gukubitirwa mu bice navuga neza ko ari ibice bigiye bitandukanye bifatwa nkaho hari n'ibice by'ingenzi. Ubu tuvugana rero haragaragara ikimeze nkaho ari ubwoba budasanzwe mu ngabo z'abarundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo. Ibice bafite ntabwo bizeye ko bashobora kubigumana kuko bisa naho M23 noneho iri gukoresha imbaraga twakita iz'umurengera, imbaraga twakita zidasanzwe, kuko ubu tuvugana igisirikare cya M23 cyo cyamaze kwemeza neza ko nibyo koko imirambo y'abarundi yuzuye hariya ndetse bashobora kuza kuyifata bakajya kuyishyingura, ariko bigasa naho ari undi mutego ukomeye cyane kuko nta musirikare w'umurundi ushobora kongera gutekereza kwerekeza muri ibice bagenzi be bahuriyemo n'uruva gusenya nk'uko amakuru abigaragaza. Ubu tuvugana rero byinshi cyane mu bimenyetso byerekana neza ko n'umujyi wa Uvira usa naho uri kugenda ujya mu kangarateta. Abasirikare b'igisirikare cy'abarundi bawurimo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo badafite garante, nuko ibice byose bikikije uyu mujyi ndetse n'ibice by'ingenzi byerekeza muri uyu mujyi byose ubu ngubu tuvugana bisa naho byamaze kugotwa, ndetse intare za Sarambwe zisigaje gukora ku rutsinga maze abasore bagahita bamanuka mu mujyi wa Uvira. Ubu rero bisa nkaho abarundi n'ingabo za leta ya Kongo uyu mujyi zitagifite garante zo gukomeza kuwukontorora kuko bisa naho inkengero zawo zose zamaze kugira mu igisirikare cya M23 ndetse na Twirwaneho. Perezida w'igihugu cy'u Burundi binyuze mu butasi bw'u Burundi yamaze kuvumbura amakuru ko Red Tabara uretse ibitero yateguye ndetse hari byamaze kugenda bishyirwa mu bikorwa mu buryo butandukanye, kuko hasigaye kurekura ibirokete biremereye cyane mu bice bamaze guteguza. N'amakuru
amakuru ubutasi bw'u Burundi bwahe perezida bumubwira neza ko isaha ku isaha ku butaka bw'u Burundi hashobora kuza kumvikana ibiturika biremereye cyane, ariko kandi ntibigeze bamenya amakuru y'aho biturikira, ndetse gusa icyo bamenye ni uko ari Red Tabara ngo iri buze kugenda itanga isomo rikomeye cyane. Perezida w'igihugu cy'u Burundi kandi yaje kumenya neza ko hari bamwe mu basoda bakuru mu gisoda cy'u Burundi FDNB bamaze kuba bajoyininga Red Tabara mu buryo bw'ibitekerezo. Ibisa nkaho uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi bakomeje kugenda bagerageza kumutembagaza ndetse no kumubirindura ku butegetsi. Ibi byose biragaragazwa n'ibimenyetso bamwe bavuga neza ko ari ibimenyetso byerekana neza ko Red Tabara yamaze kugira imbaraga zidasanzwe. Hari abasirikare b'u Burundi baheruka gutoroka igisirikare bigira muri izi nyeshyamba za Red Tabara. Ibi nabyo byabaye ikimenyetso cyerekana neza ko hari abakuru mu gisoda cy'u Burundi bafite gahunda y'uko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi atazongera kuyobora indi manda. Nyamara nubwo bimeze bityo, amatora y'umukuru w'igihugu imyiteguro irimo irakorwa ndetse irarimbanyije, ariko bisa nkaho perezida w'igihugu cy'u Burundi ari gutegurirwa ikimeze nkaho ari icyobo ndetse adashobora gusimbuka. Ubu tuvugana haravugwa ibisa naho ari kudeta imaze igihe itutumba ikaza gupfuba, aho bivugwa neza ko gutreninga ndetse no gukorana na Red Tabara ku basoda bakuru mu gisoda cy'u Burundi, ibi nabyo ari ikimenyetso gikomeye cyane cy'uko igisirikare cy'u Burundi cyamaze gucikamwo ibice, bamwe biyomora ku ruhande rwa perezida General Neva, abandi bajya ku ruhande rwa Prime Niyongabo, n'abandi basirikare bivugwa neza ko bakomeje gufatwa nk'indyarya kandi bafatwaga nk'inshuti zikomeye cyane za perezida w'igihugu cy'u Burundi. General Prime Niyongabo ntakunze kugaragara avugwa muri ibi, ahubwo bivugwa ko akoresha abandi basirikare bamuri inyuma ndetse bamukikije, akaba aribo bakomeje gukora sensibilisation ku buryo bukomeye cyane, aho benshi bemeza neza ko mu by'ukuri iki gisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda gikora ibitendo benshi bemeza neza ko ari ibitendo bidasanzwe. Kuri ubu rero ibiturika mu ishyamba rya Kibira byakomeje kugenda byumvikana, bivugwa ko Red Tabara ikomeje imyitozo karabutaka irimo n'ikakaye. Aba Barundi baturutse igisirikare binjiranye zimwe mu ntwaro zabo, bivugwa neza ko ubu Red Tabara imaze kugira zimwe mu ntwaro ziremereye cyane zenda zidafite ubushobozi bwo gufata igihugu nk'u Burundi, ariko zishobora kugenda zikatesha umutwe ndetse zigaba ibitero bigamije kwangiza ndetse no kwerekana neza ko batishimiye iyi leta mu bice bitandukanye, kandi bikaza kugenda bigira effect zikomeye cyane. Red Tabara yatangiye propaganda yo kumvisha Abarundi ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi atabakunda, abaramutse abakunda ko atashobora kwerekeza abasirikare be kuri ubutaka bw'igihugu cya Kongo nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa. Benshi baragaragaza neza ko ubu tuvugana Red Tabara yamaze kugira imbaraga zikomeye cyane, ariko kandi perezida w'igihugu cy'u Burundi nawe akaza kuba afite ubwoba budasanzwe, kuko yamaze kubona neza ko amazi atakiri yayandi. Iyo umaze kubona abo muhorana hafi bagera kuri 3-4 bose bari kugerageza kukugambanira ndetse bikaza gukorwa inshuro irenze imwe, bivugwa neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi yagiye agerageza guhindagura abarinda ku ngoro y'umukuru w'igihugu ndetse n'ahandi mu bice bivugwa neza ko byashoboraga gutegurwa ndetse bikifashishwa mu kuba bamuhirika ku butegetsi, ariko bisa naho n'abahagiye nabo bafite imwe mu myumvire igaragaza neza ko uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi akomeje kugenda agambanira Abarundi, akaza gushora abasirikare babo mu mirwano itari ngombwa nk'uko Abarundi bakomeza kugenda babigaragaza. Ibintu rero bikomeje kugenda bifata urundi rwego. Ubu tuvugana haravugwa umwuka mubi rero kuri perezida w'u Burundi ndetse n'abasirikare bakuru akomeje kugenda agaragaza ko atizeye, ndetse avuga ko aribo bari kumugambanira mu gihe baba bari kumwe umunsi ku munsi bagapangana imipangu isanzwe, nyamara bakaza kumva Red Tabara yamaze kugenda ikora bimwe mu bikorwa bigaragaza neza ko amakuru aturuka mu gisirikare cy'u Burundi Red Tabara iyamenya kare ndetse ikayamenyera ku gihe. Ibyo benshi bavuga neza ko hari abasirikare bakuru b'u Burundi bakomeza kugenda bakorana n'uyu mutwe. Udutero shuma twa Red Tabara twamaze kunozwa nyuma y'uko hagiye hagabwa ibitero shuma ku birindiro by'ingabo z'u Burundi. Kuri ubu rero
rero biravugwa neza ko noneho bitaza kuba ibitero bishobora gusa biza kuba ibitero bikoranye imbaraga, aho perezida w'igihugu cy'u Burundi ubu nawe yamaze gushya ubwoba, avuga neza ko iyi Red Tabara ishobora kuza kumwikoma mu kuba yakongera kuba umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Ariko si Red Tabara nyine benshi bemeza ko ishyigikiwe na bamwe mu basirikare bakuru b'u Burundi. Ubu tuvugana rero igisirikare cy'u Burundi kiracyatikirira ku butaka bwa Kongo mu bice bya Minembwe na Mikenke, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa na bamwe mu basirikare bakomeye cyane bo mu rwirwanaho, bakomeje kuvuga neza ko na n'ubu bafite imbunda yiswe Indyabarundi ikomeje gutikiza izi ngabo z'u Burundi. Mu biganiro bikomeye cyane bya perezida w'igihugu cy'u Burundi nyiricyubahiro Son Excellence General Evariste Ndayishimiye ndetse na mugenzi w'ubutegetsi igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi, abagabo bari bamaze kwanzura ko bamaze kumvikana ko hari izindi ngabo z'u Burundi zigomba kwerekeza kuri ubu butaka, ndetse ibi byari byamaze kwanzurwa, ariko mu basabwe koherezwa kuri ubu butaka nabo basa naho bakomeje kugenda batabyumva neza. Bivugwa neza ko aba basirikare babimenyeshejwe habura amasaha 72 ngo bitegure, ndetse niba hari n'abasezera imiryango yabo babikore, kuko bagiye kuba batari gukorera hafi ya Bujumbura ndetse ku butaka bw'u Burundi. Ibi rero byabwiwe aba basirikare, bivugwa neza ko bari muri batayo ya 32 niba ntibeshye, nk'uko byagiye bitangazwa. Aba basirikare bivugwa neza ko bamaze kwinangira, ndetse bavuga neza ko nta mpamvu n'imwe babona yo kujya muri uru rugamba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ko muri iyi batayo yari yasabwe gusubira kuri ubutaka bwa Kongo. Bamwe mu baturanyijwe bagomba kwerekezayo harimo bamwe mu bahozeyo ndetse bazi ibibazo bahuriyeyo nabyo, ndetse bazi bagenzi babo basigayeyo bamaze kuhasiga ubuzima. Ibi nibyo byatumye bafata umwanzuro, kuko bumvaga neza ko kutaza kuri ubutaka ndetse bisa naho baza guhanishwa igihano gisanzwe cyo gufungwa, kirimo kuba bashinjwa kuba basuzuguye inzego zibaruta. Ariko ibyo bibwiraga benshi bavuga neza ko atari ko byagenze, ahubwo bahise bashinjwa icyaha cyo kugambanira igihugu, bahise bicwa. Ibintu biteye ubwoba cyane. Bujumbura na Gitega bisa nkaho nta burage zigihari mu bijyanye no kurezista koherezwa ku butaka bwa Kongo, uri guhura n'ibibazo bikomeye cyane, ndetse ibi biri kuvugwa mu ngabo z'u Burundi mu bice bitandukanye. Abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri kuza ku butaka bwa Kongo, dore ko atari na kurebana hana imbibi na kiriya gice banyuramo binjira ku butaka banyuze ku mupaka wa Kavimvira ndetse n'uwa Gatumba, bitewe n'icyo bashaka ndetse n'aho bashaka kunyura. Kuri ubu rero amakuru aremeza neza ko ingabo z'u Burundi zamaze gusobanukirwa neza ko arizo ziri guhigwa cyane. 23 yemeje kubanza kuzihisomo ikazihashya kugeza ubwo bazajya batekereza kwambuka bakaza guhura n'ubwoba bukomeye cyane. Bisa nk'aho iyi filozofi yamaze gukora, kuko ingabo z'u Burundi ziri kubwirwa kuza kuri ubutaka bwa leta ya Kongo ziri kubanza kubitekerezaho, ndetse zikabanza gusa naho zitabyumva neza. Ubu tuvugana rero izi ngabo z'u Burundi bagombaga kwambuka ndetse zikaza kuba zirezista, nubwo atari bose. Bivugwa neza ko abanze kuza kuri ubutaka bwa Kongo ngo bajye gutanga umusada, umutahe wabo ari abarenga muri 80. Gusa biravugwa neza ko aba bose batahise bicwa, ahubwo ngo barebye abapromoteri bagera kuri 13, dore ko byari bizwi ko abasirikare bari biteguye kuba bafungirwa muri gereza zitandukanye za gisirikare. Ariko amakuru aravuga neza ko nibaza gucunga nayo ntibaze guhindura icyemezo, emere gusanga abandi ku butaka bwa Kongo mu mirwano, dore ko bagombaga kwambuka nabo deja bamaze no kugera hariya ku butaka bwa Kongo, nubwo bataratangira kugaragara mu mirwano. Aba rero nabo ngo bishobora kuza kurangira uko barenga 80 bose bisanze bahuye n'ikibazo gikomeye cyane. Aba basirikare rero sibo ba mbere, kuko abenshi bagiye baturukira kuri ubutaka bwa Kongo bakimara kuhagera, kugira ngo baze kuba bagaragaza neza ko batishimiye ubu buryo buri gukoreshwa n'igisirikare cyabo. Hari abumvikanye barimo abofisiye, ndetse bumvikanye baramaze guturuka, ndetse benshi bibaza uko bumvikanye barageze i Dubai, nk'uko byatanzwe mu buhamya n'umwe mu basirikare b'u Burundi. Wavugaga neza ko we yari afite connection ikomeye cyane, yamworohereje kwigira umusivili akaza kujya i Dubai anyuze kuri ubutaka bwa Kongo. Ariko kandi akaba yarageze no muri Tanzania. Ni urugendo bivugwa neza ko ari
bw'umusaraba yanyuzemo yari ari gusobanura byinshi cyane mu bijyanye no koherezwa ndetse kuri ubutaka bwa Kongo. Uyu kandi ni umwe mu bagiye bashyira amwe mu mabanga y'uko igisirikare cya leta y'u Burundi, abasirikare baguye kuri ubutaka bwa Kongo bafatwa nk'aho ari abasirikare bataraba igihugu, kuko imiryango yabo myinshi ibwirwa neza ko baturutse igisirikare, kumbi barapfuye ndetse bashyingurwa mu buryo budafututse nk'abasirikare b'igihugu, aho bagenda bakarundwa mu cyobo, ibyo bise imva rusange ariko benshi badafata nk'imva, ndetse abandi bagasigara ku misozi aho imirambo yabo ikomeze kugenda iribwa n'ibisimba. Si ubwa mbere ingabo z'abanyamurenge zihamagarira perezida w'igihugu cy'u Burundi kuza gucyura imirambo y'ingabo ze yandagaye ku misozi ya za Mikenke na za Minembwe, kuko biba bisa naho abarundi bahaguye ariko bagenzi babo bakabasiga ku kiwanja kuri tere, ku buryo izi mayiti zabo zikomeza kugenda zibura zikanukira abatambuka muri izi nce. Ubu tuvugana rero bisa naho ari bombori abasoda b'u Burundi kwambuka, bisa naho babigize ikibazo gikomeye cyane. Nabo rero ibyo gufungwa ntabwo ari byo bari guhanishwa, ni isomo rikomeye cyane. Hakimara kwicwa bagera kuri 4, bivugwa neza ko abandi batangiye guhindura ibitekerezo bakavuga ko bashobora kwambuka, wenda bahagwa bakahagwa n'ubundi ni urupfu, nanone bakavuga neza ko bashobora kugira amahirwe bakazagaruka ari bazima. Ibi ni ibibazo bikomeje kugenda byumvikana mu gisoda cy'u Burundi, aho benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu ngubu gikomeje kugenda gisa naho kirimo ibice, ariko nanone bamwe bakavuga neza ko aba basirikare bari kwanga kuza kuri ubutaka bwa Kongo bafite bamwe bakuru mu gisoda cy'u Burundi bari kubagumura ndetse bakabumvisha neza ko iyi ntambara atari iy'u Burundi. Uyu musozi wamaze kubohozwa n'intare za Sarambwe, urugendo rutari rworoshye, imodoka zisa naho zitari kuzamuka uyu musozi, ndetse bitewe n'ubuhaname n'aho ingabo zashakaga kunyura, ibyaje gutuma hagaragara amashusho matoya abasirikare b'intare za Sarambwe ndetse n'abaturage baje gutanga umusada mu gusunika izi modoka aho zari zafatiwe n'imikuku, kugira ngo baze kuba bagaragaza neza ko bahigaruriye. Ubu harabyinirwa intsinzi ku buryo bukomeye cyane. Ndakubwira neza ko kandi ahitwa Cyambombo ubu tuvugana ibihabereye naho bisa naho hari ibintu bidasanzwe, gusa ibi byose biri gukorwa n'igisirikare cya M23 gisa naho cyamaze guhaguruka ndetse gihagurukira urugamba. Benshi barahazi, kitwa Biragiza. Ubu tuvugana hari ibirindiro bikomeye cyane, ibirindiro by'igisirikare cya leta ya Kongo, ibirindiro by'abarundi, ibirindiro bya Wazalendo, umusozi mugari munini cyane ugaragara nkaho ari umusozi waba strategique mu bijyanye n'urugamba, umusozi uriho ubwatsi, buriho inka nyinshi cyane ndetse n'abaturage bamwe bahatuye. Ibintu byagaragaje neza ko igisirikare cy'abarundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo bari barakoze uburyo busa naho ari uburyo budasanzwe bwo kuza kwigarurira ndetse bagashyira defense zikomeye cyane kuri uyu musozi, kuko no kuhageza ibibafasha byaboroheraga, kuko uyu musozi bitewe n'uko uherereyeho igice kinini cyane kiriho ifamu y'umujenerali ukomeye cyane Tanguforo ubarizwa mu gisirikare cya leta ya Kongo, ndetse uyu akagira n'ikipe y'umupira w'amaguru. Uyu kandi arazwi cyane nk'uko bigenda bigarukwaho. Uyu rero ntabwo ubu tuvugana ibi bice yakongera no kubikontorora ndetse no kubitekereza, kuko byamaze kwigarurirwa n'intare za Sarambwe. Uyu musozi ni umwe mu misozi yari ingenzi cyane M23 yakoze ibishoboka byose ngo ibashe kuyigarurira. Ubu tuvugana uyu musozi wa Biragiza wamaze kwigarurirwa. Abasore n'inkumi M23 bahagaragaye nyuma y'urugendo, bavuga neza ko rutari rworoshye. Amasasu yari menshi cyane, bazamuka ibirometero byinshi cyane kugira ngo baze kugera kuri top y'uyu musozi, aho bagaragaye bishimye cyane, ndetse benshi bibaza uko uyu musozi waje kugotwa kugeza ubwo ingabo z'abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse na Wazalendo baza kuhava, dore ko hanagaragaye bimwe mu bice by'intwaro z'abarundi zabashije kuhasigara. N'imirwano itari yoroshye mu by'ukuri, dore ko byafashe iki gisirikare cya M23 hafi amasaha 6 y'imirwano nta guhagarara, ariko kandi amasaha hafi 2 isaha n'iminota 50 abasore n'inkumi bazamuka uyu musozi ushinze cyane, nyuma y'uko bari bamaze kugeza imodoka aho zigomba kugarukira. Aha rero niho hagomeje kugenda havugira amakompora n'amasasu aremereye cyane, biza kurangira nyine igisirikare cya leta ya Kongo kibashije guta urugamba n'abarundi barahunga.
Ibi rero byahise biherezamo 23 amahirwe akomeye cyane yo kongera gufata ibice nka Numbi, Rumbishi, Shangi ndetse n'ibindi bice bitandukanye nka Ziraro ndetse n'ahitwa Cyandombo. Ubu tuvugana Cyambombo rereho hamaze no kugaragara defense zikomeye cyane za 23 ahitwa Ziraro hose inzira zamaze kugaragara. Abashaka kwerekeza hirya za Bukavu, dore ko uyu muhanda ushobora kugera Bukavu, ndetse n'abari mu bice bya Numbi bashaka kuba berekeza mu bice bitandukanye, aba bose bari kongera kugenda. Bisa naho intare za Sarambwe zongeye kuhashyira ubuzima. Amamodoka aragaragara nubwo atari menshi, yiganjemo akoreshwa n'iki gisirikare cya 23 ndetse n'abayobozi b'uyu mutwe nk'uko byagaragaye, ndetse na guverineri wa Kivu y'Amajyepfo. Amakuru agaragaza neza ko yagiriye urugendo ahangaha muri ibi bice, umutekano wakajijwe cyane. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi babarizwaga kuri uyu musozi, amakuru aragaragaza neza ko abenshi bamaze guhungira iyo za Uvira, ndetse ubwo nyine nabashije kurokoka kuko abenshi baguye kuri uyu musozi. Kwirukanka amasigamana, gutsindwa no kwamburwa ibice by'ingenzi nibyo biri kuranga izi ngabo z'abarundi. Ibi biraza kugenda bigera Kinshasa na Bujumbura ndetse na Gitega, ahatangirwa amabwiriza ya nyuma y'ibyo izi ngabo zigomba gukora ku rugamba. Ubu tuvugana hakomeje kugaragara ibisa naho ari urwokotsi rw'ibibombe biremereye cyane bikomeje kugaragara aho abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bahungiwe. Bivugwa neza ko 23 iri kubakurikiza amakompura aremereye cyane. Ubu tuvugana rero hakomeje kumvikana ibisa naho ari impuruza. Imodoka ziriho imbunda hejuru za 23 zirimo zirasheringa urufaya, bisa naho ari uguhabya umwanzi nta mbabazi. Uyu musozi kandi biravugwa neza ko ari umwe mu misozi 23 yari imaze igihe ishaka kwigarurira byaragoranye bitewe n'ibirindiro by'ingabo zihari. Ubu tuvugana byarangiye uyu musozi wa Biragiza ubaye tombe, ndetse Rumbishi, Numbi, Shangi, Ziraro ndetse na Cyambombo aha hose hamaze kwigarurirwa. Ni ukuvuga ko ubu tuvugana General Tanguforo ubu tuvugana ntabwo yakongera kumbonera inzira ndetse no kumenera muri ibi bice. Aha yari yarahagize ibirindiro bye igice kinini cyane cyahigaruriwe. Hari ifamu ibarizwamo amatungo ye, ndetse haragizwe ibirindiro bikomeye cyane no hejuru y'umusozi n'ahantu hanini cyane. Bigaragara neza ko hari uburyo buri strategique mu bijyanye no kuharwanyira, ariko bije kurangira intare za Sarambwe zihakubitiye umwanzi. Ubu tuvugana hakomeje kugenda humvikana ibindi bitendo bikomeje kubera mu bice bikikije ahangaha, nubwo bisa naho 23 yamaze kwigarurira abo bari bahanganye mu rugamba. Abenshi bamaze guhunga, ariko kandi bari kugerageza kugaba udutero shuma turi gutuma humvikana andi masasu menshi cyane. Gusa umusozi wo wabaze kuba tombe. Ubu amakuru yamaze kwemeza neza ko ikitwa balkanization, nimvuka balkanization wumve iringaniza cyangwa se kugabanya igihugu. Kongo ishobora kuba igiye kugaburwamo kabiri nkuko amakuru yamaze kubyemeza, ndetse bikaza kugaragazwa mu gihe gito cyane, ndetse n'ibimenyetso, idarapo ndetse n'indirimbo y'igihugu n'ibindi birango byigenga. Ibice bitandukanye 23 yafashe ishobora kuza kuba yakemererwa gushinga Repubulika ya Kivu. Kuri ubu igitangaje nuko muri Repubulika ya Kivu hiyongereyemo ibindi bice bitandukanye. Ubu tuvugana ndakubwira ko imirwano yamaze kugera mu bice bitandukanye nka bya Warikare ndetse n'ibindi bice bihakikije. Hose hakomeje kugenda habera imirwano, ariko 23 ikomeza kugenda ihigarurira. Amakuru avuga neza ko iyi leta ya Kivu cyangwa se Kivu Republic nkuko bikomeje kugenda bivugwa, 23 yakomeje kugenda ibisaba mu ibanga, ndetse ikerekana neza ko ubutaka bwa Kongo ari bunini cyane ku buryo aba baturage bashobora kugira ubwigenge bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ndetse n'abanyamurenge bakomeje kugenda bicwa. Inkuru irabyemeza ndetse irabigaragaza. Amahanga ndetse n'imiryango ikomeye cyane ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu ibi yamaze kubihumugisha. Gusa benshi cyane bakomeje kwibaza niba Kisekedi ashobora kubyemera. Gusa yabyemera atabyemera nta mahitamo afite, kuko n'ubundi 23 yamutwaye ubutaka arebera. Imikoranire ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishobora gukomeza, ariko Kivu Republic igakomeza kubaho nkuko byakomeje kugenda binugwanugwa ndetse binagaragazwa. Reka nkubwire ikigamijwe. Ndagira ngo ngusobanurire ikitwa balkanization ntabwo ari bwo kije, ni ibintu bisanzwe. Si ubwa mbere byabibaye kuba igihugu kinini cyane cyabuze umutekano cyangwa
cyangwa se ku zindi mpamvu gishobora kugaburwamo kabiri kugira ngo ituze rya rubanda rikomeze kugenda ribaho. ngira ngo ndakubwira ibihugu bitandukanye, ntabwo turi mu birondora, ariko nka Sudani y'Epfo n'iya ruguru ndetse n'ibihugu bitandukanye nka Korea y'Epfo n'iya ruguru, n'ibihugu byinshi cyane ndetse ntarondora, ariko aho bitandukaniye nuko M23 byo ubu butaka itagiye kubwita Kongo y'Epfo cyangwa ya ruguru, ahubwo ari Repubulika ya Kivu. ngira ngo murabizi ko imirwano myinshi cyane ndetse n'ibice nibura M23 yamaze kwigarurira ari ibice bya Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. ubutaka bunini cyane buruta ibihugu bimwe byo muri Afurika. kuri ubu ngubu nibwo M23 iri kugerageza kureba ko yabonera ubwigenge cyangwa se ikaba yashinga Repubulika yigenga itazongera gukontororwa na Tshisekedi, kugira ngo haze kuba hagaragara agahenge ndetse habe amahoro arambye. ibi mu gihe byabibaye mu gihe Tshisekedi yakongera kugerageza kwataka ubutaka bw'iki Kivu Republic cyangwa se M23 ikaba yabikora, byagaragara nkaho igihugu cyateye ikindi, maze ababikoze bakaba babihanirwa ku buryo bukomeye cyane, naho bashobora gufatirwa imyanzuro ikakaye. Kivu Republic rero amakuru aragaragaza neza ko ishoboka, kandi ubu nta gishobora kuyikoma mu nkokora, nyuma y'uko M23 yagiye yerekana byinshi cyane mu bijyanye n'ibirego iri kurega Tshisekedi nk'uko byagaragajwe. amakuru akagaragaza kandi ko Tshisekedi ibi bishobora kuba bimukozeho, ari byo aheruka gukora umusibejo, aho umudugudu wose w'imurenge ndetse waje kuraswa na drone y'igisirikare cya leta ya Kongo, babikoze nkana kugira ngo barimbure ubu bwoko. bihita bihuzwa n'ibindi byaha by'intambara. bigaragara neza ko Tshisekedi ndetse nabo bayoborana basa n'abatiyumva mu baturage batuye kuri ubutaka bwa Kivu zombi, kandi amakimbirane akaba amaze igihe kinini cyane, imyaka irenga 30, bikaba byaraburiwe igisubizo. kuri ubu igisubizo kirambye cyabonetse ni ikitwa balkanization. haraza gushyirwaho imipaka mishya ndetse haraza gushyirwaho igisa na leta yigenga nk'uko amakuru abigaragaza. ubu tuvugana ku mbuga nkoranyambaga hatangiye gusirikira amwe mu madarapo apropozwa ngo M23 ishobora kuza gukoresha, gusa nta na kimwe kirabyemeza, nubwo bamwe mu baturage babyifuza batangiye kubyinira ku rukoma bavuga neza ko ubu ari uburyo bwiza bwo guhosha iyi mirwano ndetse n'amakimbirane yo mu burengerazuba bwa Kongo ndetse no mu bindi bice. ariko kandi benshi bakavuga neza ko ibi ngibi bishobora kuba byatuma haza kuba ikintu kidasanzwe. aba basirikare b'igisirikare cya M23 ndetse banashinze igipolisi, inzego zose za leta, bisa nkaho ibi bari babyiteguye, kuko bigaragara neza ko iyi atari inyeshyamba cyangwa se izatari inyeshyamba zakora ibi ngibi. benshi bagaragaza neza ko mu nyeshyamba zabayeho ku isi nta nyeshyamba zijya zigaragaza imiyoborere ndetse no gushaka diplomasi nk'inyeshyamba za M23 zikomeza kugenda zerekana neza ko zihangayikishijwe n'umutuzo w'abaturage n'umutuzo wa rubanda muri ibi bice. inkuru zikagaragaza neza ko ibi byose byagiye bihurizwa hamwe. benshi baravuga neza ko Tshisekedi harishuwa ebyiri: kuba yahamagazwa n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC akaza gufatirwa ibihano bikomeye cyane, cyangwa se kuba yaza kwemera ndetse akabyemera cyangwa se atabyemera bikaza guhita bikorwa ako kanya. kuba balkanization cyangwa se iringaniza kugira ngo haboneke ubutaka bwa M23 ndetse haboneke n'ubwa Kongo, hashyirwaho n'imipaka rusange itandukanya nk'ibihugu. ibi ni ibintu bishobora kuba bigiye kubahirizwa. Kivu Republic izaba ihana imbibi n'u Rwanda, u Burundi ndetse n'igihugu cy'Ubugande ndetse na Tanzania bitewe n'ikiyaga cya Tanganyika. ibi byose ntabwo twabura kubikubwira, ndetse iki gihugu cya Kivu Republic cyangwa se leta ya Kivu M23 ishaka gushinga ni zimwe muri leta zitazaba zifite ibibazo ibyo ari byo byose, kuko gikora ku biyaga binini cyane. twavuga neza ko ari hafi gukora ku nyanja, kikaba gifite amabuye y'agaciro menshi cyane, ubutunzi munsi y'ubutaka. ngira ngo murabizi bya Rubaya n'ahandi henshi cyane kuri ubu butaka bwa Kongo, by'umwihariko muri izi Kivu ndetse n'ibindi byinshi cyane. gikora ku kiyaga cya Kivu, ndetse hari n'ibindi bice by'ingenzi cyane igihugu cya Kivu gishobora kuza kugira, ndetse bikaza kugenda bifasha abaturage bahatuye. ibi biraza kugenda bigerwaho mu gihe umwe mu babiharaniye ndetse wari umuvugizi wa M23 uyu ni Wiringoma yitabye Imana, ibi atabibonesheje amaso, ariko benshi cyane bakavuga neza ko iki ari cyo kintu bashobora kumutura cyonyine kugira ngo bamwereke neza ko atasize ibigwari. yakomezaga kugenda agaragaza politiki y'iki gisirikare cya M23, nyamara akanayishyiramo imbaraga zikomeye cyane, gusa apfuye atabigezeho. ibi process zigeze kure, ndetse biragaragara neza ko bishobora kuza gukunda Kongo igacibwamo ibice bibiri, maze hakaba Kivu Republic ndetse na Kongo DRC isanzwe, bikaza kuba byatanga amahoro n'umutuzo mu bice bitandukanye, aho kugira ngo hakomeze habaho kwikoma. bamwe bavuga bati iyi leta ntidukunda, abandi bati ntibavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'abanyarwanda. ibi bikaza guhita birangizwa no kuba
hashyirwaho imbibi ndetse n'imipaka mishya nk'uko amakuru abigaragaza. Ni ibintu bikomeza kugenda bikurikiranwa. Nanone kandi ndagira ngo nkubwire neza ko nyuma y'uko izo nkuru ziri gusirikira, imirwano yo ntabwo yigeze ihagarara mu bice bitandukanye butuvugana. Kisangani, Uvira, ahantu henshi cyane hakomeje kugaragara imirwano karahabutaka. Ubu tuvugana za Masisi, drone z'igisirikare cya leta ya Kongo zisa naho zitigeze zongera guhagarara, zakomeje kwataka ndetse mu bice bitandukanye. Ariko kandi igisirikare cya M23 kikavuga neza ko izi drone ziri kurasa mu baturage kurusha uko ziri kurasa mu madefense ya M23, ibintu biri kugaragara nk'ibyaha by'intambara muri rusange. Amakuru aratangwa n'abaturage avuga neza ko ingabo za leta ya Kongo FARDC n'abarundi bamanitse intwaro mu maso ya M23 n'igisebo n'ikimwaro gikomeye cyane baza kwitanga. Aba n'abasirikare bivugwa neza ko bari mu kigero cy'umubare wa 80 ndetse n'ijana. Aba bose bitanze mu mahoro bitewe nuko babonaga n'ubundi aho ubuzima bwabo buri kwerekeza ari naho nyuma yo kugoterwa muri ibi bice bya Mikenke, ndetse abaturage nabo bakaba babyiboneye bakaza kuvuga neza ko izi ngabo za leta ya Kongo aho bigeze zitazongera kugirirwa icyizere, ziri gucunaguzwa ndetse zigakorerwa utuntu tumeze nkaho ari ugukorerwa iyicarubozo mu maso y'abaturage, ibintu bitari bisanzwe. Nanone ahitwa Kironko, ahangaha ni za Masisi neza ahangaha hagaragaye ibintu bisa naho bidasanzwe. Ntabwo byari biherutse cyangwa se ngo bibe bisanzwe muri uru rugamba kuza kubona abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo baza gukuramo imyenda bagafata umwanzuro wo kwigira mu baturage nta ntwaro n'imwe bafite, nyuma y'uko babonaga urugamba rubasumbirije mu bice bakomeje kugenda